Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа агәаҭарақәа Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблаҿы иалагеит. Ԥасатәи асахҭан зауад иаҵанакуа ари ажәытә хыбрақәа рҿы афермақәа ҩба ықәгылоуп. Урҭ уажәаԥхьа русура аанкылан, амҳәыр раархан. 60 рҟынӡа амаининг азы амыругақәа ахьықәгылоу актәи обиект аҿы ашә аркын, аха адәахьынтәи иубоз амашьынақәа абжьыҳәа акгьы рхылҵӡомызт, иаҿыхын. Ҳара 10 мш раԥхьа ҳаҟан абри ижәбо амаининг ферма ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҟны. Иааҳарххеит ҳара ҳамҳәырқәа, аусура аанкылан, иахьа игәашәҭартә иоуп обиект аус шамуа, аха ишамуазаалакгьы аиҳабыра убри рзы алкаа ҟарҵеит. Иауазаргьы аус, иамуазаргьы аус, иҳараку афымца аазго ацәаҳәақәа рҟынтәи иаҿыхзарц азыҳәан. Избанзар, иҟоуп уаҩыза хаҭала ари обиект азы акәым, аха иҟоуп убри аҩыза амоментқәа ианаҿаркуа, уахынла иаҿазкуа дыҟоуп, мамзаргьы иара аамҭак анаҟалалак иаҿаԥыршьуа иалагеит. Убри ҟамларц азын, иара аԥҟарақәа еилагамзаргьы, афымца лашара мааиуа убри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа ҟаҳҵоит. Аҩбатәи аферма акәзар, амыругақәа ахьыҩнагылаз ҳзыҩнамлеит, агәашә аркын, аха иазгәаҭатәуп аханатә рыҩ-фермак афымцамч трансформаторк аҟынтәи ишроуаз. Убри аҟнытә, ари атрансформатор уаанӡа амҳәыр аархазҭгьы, уажәы зынӡа афымцамч афермақәа рахь изымнеиуа ацәаҳәақәа ҿыхын. Амыругақәа ҳанааиз аамҭа азыҳәан аус руӡомызт. Хыԥхьаӡарала 150 рҟынӡа ыҟоуп. Атрансформатор ахь иааиуаз ацәаҳәақәа 10 000 вольт аазгоз аҿыхуп, игәашәҭар алшоит. Уи ҳара иара ахаҭа аусмҩаԥгатә шыҟаҳҵаз, ахаҭа апроцесс, Амшын Еиқәа афымцамч аусуцәа ҳара иҳацуп. Дара аподстанциа аҟны иҟоу адиспетчер рыҽимаданы уи иаҿихуеит 10 000 вольт иаауа. Анаҩсан арахь афымца ааира ианаҟәыҵлак, иара хаҭала аҭыԥ аҟны иамхын ацәаҳәақәа. Даҽазны иаҳҳәап, ҳахьыҟоу обиект аҿакра алшозар, уи убас анаҩсан еиҭарагь аподстанциа аҟны аинженер хада иоума, иара адиспетчер иоума, изымдырӡакәан ари атрансформатор ҿыцны аҿакра алшара ыҟаӡам. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа зҭааз анаҩстәи афермагьы Алашарбага аҳаблаҿы иҟаз ауп. Агәаҭарақәа раан еилкаахеит уаанӡа амҳәыр заархаз ари аферма дара аннеи аамҭазгьы аус шамуаз. Аха убас шакәугьы, афымцамч амыругақәа рахь имнеиуа иҟарҵеит. Ҳахьаҟоу обиект аҟны, егьырҭ обиектқәа реиԥш Алашарбага аҳабла аҟны 10 мш раԥхьа аусура аанкылан, иахьагьы усура иацнаҵаӡомызт ҳанааиз амомент азыҳәан, аха егьырҭ рҟны ишыҟаҳҵо еиԥш, афымца иааиуа анеира аанкылан, анаҩсан иага ирҭаххаргьы, аусура иацырҵартә еиԥш уи аҩыза алшара рымаӡам. Атрансформатор ара иқәгылоу зынӡаск ауаажәлар ирԥырхагаӡам, ус иуҳәозар, аха иара агәара ахаҭаҟны игылоуп. Убри аҟынтә дара рҽаҿаԥыршьын, 50 киловатт рҟынӡа афымцамч ргоит, 40 цыра амаининг мыругақәа аус руан. Анаҩс ҳара ҳамҩа ахан Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблахь. Араҟа адәаҿы игылоуп амаининг азы ахыбра ҷыдақәа. Ари аҭыԥ аҿгьы аферма аус ауӡомызт, уажәраанӡа Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа иақәдыргылахьаз амҳәыр аман. Ҳара иҳауз аинформациала, Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблахь ҳахьааиз игәаҳҭеит амаининг ферма. Ҳааира азыҳәан аус ауӡомызт, аха иара аҿыхгақәа рҟны Амшын Еиқәа афымцамч аусуцәа рымҳәырқәа аархан иҟан, амҳәырқәа акьыс рымаӡамызт. Уи лабҿаба иубартә иҟоуп. Анаҩсан ҳаимҩаԥаҳгеит убри аҩыза аусурақәа, ҳара ҳамҳәырқәа ааҳархеит, ҳалала иаҳбеит аус шамуаз иара аобиект. Хыԥхьаӡарала иара 40 цыра инархыҳәҳәо иқәгылоуп араҵәҟьа. Егьыс игәоуҭартә иҟоуп ақәыргыларҭа аҭыԥқәа еиҭа иҭацәны ишыҟоу, аха иқәгылаӡам дара амыругақәа рхаҭа. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ҳаԥхьаҟагьы ареидқәа ирыцырҵалоит. Избан акәзар, ҳтәыла афымца амчхаратә система иамоу ақәыӷәӷәара аамҭак азы иагхозаргьы, нас дырҩегь арбагақәа ирыцлоит. Уи афымца лашара ианымыԥшыр залшом. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.